Croeso nôl I chi I orffen prynhawn yma darnau ohono fe. Mae'n gwestiwn un o Bermo yn wreiddiol. Yna wedi byw yn Llanelli ac yna Rhydaman. Ond erbyn hyn wedi ymgartrefu yn Bonn yn yr Almaen. A gan Torres Opera, Ceri Williams, croeso ato ni. Diolch yn fawr. Neis iawn I gael dy gwmni di yma yn Llanelli. Felly, neis iawn mae'n siŵr I tythau I fo nôl yng Nghymru fach. Ydy mae'n neis cael bod adre. Nôl gweithio neu'n ymlacio? Fi sy'n gweithio jyst cyn yr ha gyda Opera North yn neud tŵr o'r ring. Lle fe ni yn Llundain, yn Festival Hall, a yn Gateshead, a yn y Sage, a yn Manceinion ac yn y blaen. So, o'n i'n cael aros adre wedyn tan dwi'n mynd nôl mewn pythefnos i'r Almaen I weithio. Wel, dwi'n ni weld nawr rhywfaint o'r pethau gwych yma sydd wedi mewn gyda ni, gynnwys I ddechrau y llun hyfryd yma sydd wedi ni fan hyn. Ie, llun brynes I tra bod fi ar dechrau ngyrfa, smudes I Lyon, a ni'n canu yn y côr yn Opera National de Lyon. A tra bod fi yna, o'n i'n penderfynu, pob man I fi'n byw, fi'n licio cael rhywbeth o'r ardal. A mae'r llun hyn wedi cael ei wneud gan Tefanan, sef arlunydd o Lyon, ond oedd e hefyd yn chwarae'r soddgrwth yn y gerddorfa yn Lyon. So o'n i'n meddwl bod e'n berthnasol I mi gan bod fi'n canu I ddewis rhywbeth oedd yn gyda cerddorfa I wneud efo hynny. A lle ti'n cadw'r llun fel arfer? Mae hon yn aros yn Rhydaman. Pan nes I gael gofyn, Hugh Fash wedi gofyn, so fydden ni'n licio dod I wneud cyfweliad o'ch chi. A ni'n meddwl mae'r rhan fwyaf yn stwffi yn Bonn. O'n i'n nghyrafu'n pen chydig I beth I ddod a. Oedd hwn yn digwydd bod dal yn Rhydaman. So dyna phan mae hwn yn cael dod. Ond hefyd bod e reit ar ddechrau ngyrfa I 1997. Felly, yn eitha special. Yn eitha special, mae'n rhaid A rhywbeth arall sy'n arbennig iawn sydd wedi hefyd, yw'r poster yma ni'n mynd I weld nawr, ond tefe? Ie, mae'r poster yma yn dod o La Fenice. A fel uchafbwynt yn yngyrfa I gweud y gwir, mi gael canu yn La Fenice yn o'r tai opera mwyaf enwog yn y byd. A hefyd yn gwneud Wagner fel arfer yn canu Das Rheingold a Götter Dämmerung. A oedd e'n brofiad gwych, cael canu mewn opera. Ac yn Venice mae? Yn Venice, ie. Un o'r tai opera sydd wedi cael ei losgi o leia dwywaith, yn credu. Yn calw'r Phoenix yn codi o'r lludw. A wedyn mae'n lun hefyd gyda ti hefyd, ti wedi dod mewn sy'n cyd-fynd â'r perfformiadau ti'n neud yn arbennig yn y math yma o ganu, ond tefe? Ie, o'n i'n neud... Goffon nhw'n wneud Das Rheingold fel cyngerdd, a wedyn ni llun o fi ar y llwyfan yn Fenice yn wneud y gyngerdd ter applaus ar y diwedd. Oherwydd o'n nhw'n gwneud cyd-cynnyrchiad gyda Theatr Cologne, sydd ddim yn bell lle fi'n byw nawr. A oedd y set yn rhy fawr I ffito ar y llwyfan. So yn y diwedd goffon ni wneud e fel cyngerdd. So wedyn ni wedi cael llun o'n hunan yn gwneud cyngerdd yn y Fenice. So yn falch iawn o hwnna, ie. A sydd chi'n ymdopi gyda'r ieithoedd nawr gyda byw yn yr Almaen a'r operau ag ati? Wel, mae wedi bod yn fantes I mi fyw yn yr Almaen, oherwydd dwi wedi gorffod dysgu'r Almaeneg, a dwi'n rhugl yn yr iaith. A dwi'n cael trafferth nawr, dwi'n trosi o'r Almaen I Saesneg i'r Gymraeg, a dwi'n teimlo bod fi'n araf weithiau yn siarad yn Nghymraeg neu yn Saesneg oherwydd dwi'n arfer siarad mewn Almaeneg yn de. Swn I ddim yn gallu dyfalu hynny o gwbl. Ac eto, mae Cymru, yr un mor bwysig, a dyna beth yw y bythodyn yma sy'n cael ei wisgo'n browd fan hyn. Odi. Mae wastad bythodyn gan I ar yng nghot fel arfer o Gymru. A dwi newydd archebu'n arall gyda Cymru ag Ewrop, ond dwi heb gyrraedd eto, achos mae'n bwysig I mi bod Cymru dal, bod Brexit yn digwydd, bod Cymru'n dal yn chwarae rhan fawr o fewn Ewrop. Yn arbennig I mi, y mywyd I yn Ewrop, a gyda nghydweithwyr a'n ffrindiau yn yr Almaen. Wrth gwrs. Ac yn hyfryd I ddod nôl I weithio, ac o ran yr operau ag ati chi wedi bod yn canu, yn amlwg mae gwaith Wagner yn bwysig iawn I chi'n bersonol, Yndi, wel, mae wedi roed gyrfa I mi a dweud y gwir. Fi'n cofio Ingrid Surgeon yn dweud fi,
dylen ni ddysgu erda, achos o'n ddim meddwl bydden ni'n cael llawer o lwyddiadau fe. Mae wedi bod yn hollol iawn. A wedyn, mae rai fi wedi, dwi wedi colli count faint o erdas dwi wedi canu, ac yn lle yn Palermo, yn Venice, yn y Deutsche Oper Berlin, gyda Opera North, gyda'r Halle, lle wnaethon ni recordiad gyda Sir Mark Elder. A wedyn, beth i fi'n fel arfer yn gweud yw bod Erda wedi talu miliau. Diolch yn fawr i Erda. Ond yn newyddion da nawr, i unrhyw un sy'n gwylio pnawn da, ac yn meddwl o sy'n ni'n dwlu mynd i glywed mwy o'r straeon ag y canu hefyd. Mae yna ddwy noswaith arbennig yng Nghymru cyn bo hir y mis Tachwedd, yn dweud e? Oes, oes. Dwi'n mynd i wneud noson i Merched y Wawr, Rhydaman, yn Neuadd Gellimanwydd, ar y bedwaredd o fis Tachwedd. Ac ar yr 18fed fis Tachwedd, fydd yna gyngerdd yn Ysgol Gyfun Rhydaman gyda Côr Meibion Dyffryn Aman. So dwi'n edrych mlaen i hynny, a dwi'n edrych mlaen i fod adre yn Rhydaman i ganu. O Venice i Ysgol Gyfun Rhydaman. Ie. Lle nesa, ynddo? Ie. Os gennych chi hoff le o ran y llefydd ych chi wedi perfformio yn nhw dros y blynyddoedd? Oes, dwi'n hoff iawn o Deutsche Oper Berlin a'r llwyfan yna. Mae yn fendigedig. A hefyd felly Teatro Massimo Palermo. Theatr mwyaf fi'n credu yn y byd, ond eto gyda acwstic perffaith. A Bon siwt le sydd fyna? O, dinas braf. Dwi'n deud, o'n i'n deud wrth yn mihannu ddoe, dwi'n edrych mlaen i fynd adre. A fynd adre i Bon ydy hynny, achos mae'n dinas lle roedd y Parliament, yr Almaenwyr cyn i'r wal i ddod lawr. Dyna lle oedd y Parliament, a wedyn y Bundestag. A dinas hyfryd gyda'r Rhain yn llifothrwyddi hyd at Cologne a wedyn at Dusseldorf. Wel, neis i gael chi nôl yma yn Llanelli. Neis i chi weld y teulu gyd ma'n siŵr fyd. Ie, mae'n neis cael bod efo mam a dad. Yr acen yn fyna gyda chi. Ie, gogleddol. Mae rhaid, dwi hynny mynd i ffwrdd. Diolch yn galon o'r cwmni. Diolch yn fawr iawn, diddorol ti hwn. Croeso.